Wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menekuni lagi majlis ilmu kita ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, supaya ibu-ibu kita boleh istiqamah dengan pelajaran topik ini. Ustaz tidak sebut apa yang Ustaz sebut tadi di Menara Polo Pandan. Nikmat Allah bukan hanya dalam bentuk kesenangan yang Allah beri. Ada rumah, ada kereta, ada suami, ada anak, ada isteri, itu nikmat. Dalam Islam juga adalah nikmat bila kita terhindar dari malapetaka. Walaupun tidak kaya, walaupun tidak hidup mewah, tetapi tidak ada sakit yang kronik, tidak ada musibah menimpa. Terhindarnya dari musibah termasuk nikmat tak? Okey, masuk nikmat. Bila kita bandingkan antara nikmat mendapat kemewahan dengan terhindar daripada malapetaka, mana lebih besar? Terhindar dari malapetaka. Coba renung konsep ini dengan sabda Nabi. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Sekiranya kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Maksudnya dengan memiliki Quran Sunnah, memahami Quran Sunnah dalam beriktikad, beramal, sama ada ibadat atau muamalat akhlak, kita berpandukan Quran dan Sunnah. Dan dengan itu kita terhindar daripada kesesatan. Terhindar dari kesesatan termasuk nikmat. Ini dia utama, matlamat utama kita belajar Quran Sunnah. Quran Sunnah. Boleh faham Ustaz? InsyaAllah dengan kesadaran tersebut membuat kita tak jemu-jemu nak menambah ilmu yang ada kaitannya dengan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebagai mukaddimah. Pelajaran kita hari ini adalah pelajaran yang kedua. Pelajaran kedua, giliran hadis Nabi. Pelajaran pertama minggu lalu adalah cara agar terhindar dari gangguan syaitan. Kalau tak salah, cara melindungi diri dari gangguan syaitan. Nah, hari ini kita akan belajar pula tentang cara, apa dia? 4 pertanyaan yang akan diajukan pada hari kiamat. Walaupun ibu-ibu, pembicaraan hari kiamat termasuk tak perkara gaib? Perkara gaib ada berapa macam? 2. Ada gaib hakiki, ada gaib idhafi. Gaib hakiki hanya Allah saja yang tahu, seperti bila akan terjadi kiamat. Hatta Nabi, malaikat pun tak tahu. Tapi ghaib idhafi, beberapa perkara yang Allah beritahu kepada Nabi.
Seperti pertanyaan malaikat, kalau engkau tidak tahu, hai Muhammad, bila kiamat akan terjadi, boleh tak engkau sebut tanda-tanda dekat kiamat? Nabi ada sebut tak? Itu namanya ghaib apa? Idhafi. Oleh sebab itu, bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bercakap, kedua-dua kaki manusia di padang mahsyar nanti tak akan bergerak kecuali kepadanya ditanya 4 perkara. Kita boleh percaya tak? Karena apa? Yang cakap itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dipanggil dengan ghaib idhafi. Tolong ikuti sandaran kita dalam bab ini, hadis sahih yang diriwayatkan oleh Al-Bazzar dan Tabarani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan tazula qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba'a khisalin an umrihi fima afnah wa an shababihi fima abla wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah wa an ilmihi madza amila fi. Telah bersabda Rasulullah atau Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekali-kali tidak akan berganjak kedua-dua kaki seorang hamba atau manusia pada hari kiamat sehingga kepadanya ditanya tentang 4 perkara. Tentang umurnya, kemana dihabiskannya, tentang masa mudanya, kemana dipergunakannya, tentang hartanya, dari mana diperolehinya dan kemana dibelanjakannya, dan tentang ilmunya, apakah yang diamalkannya. Hadis riwayat Al-Bazzar At-Tabarani dengan sanad yang sahih. Mukaddimah. Di antara pokok akidah yang wajib kita yakini ialah adanya hari kebangkitan. Mengapa? Hari kebangkitan termasuk salah satu cabang utama ilmu akidah. Dulu Ustaz ada sebut, bila rukun iman ada 6, mau diperkecil dia tinggal 3. Tolong ikuti. Al-Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'thu. Yang pertama, Al-Wahdaniyah, maknanya kepercayaan kita hanya Allah saja yang berhak disembah. Betul tak? Itu nombor 1. Ar-Risalah, kepercayaan kita akan kerasulan, terutama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila beriman pada Allah, reject Rasulullah, belum Muslim. Buktinya Yahudi dan Nasrani percaya tak kepada Allah, tapi mereka tetap Yahudi dan Nasrani karena mereka reject Muhammad Rasulullah. Dan satu lagi Al-Ba'tsu, iaitu kepercayaan kita akan adanya hari berbangkit. Malah dari 3 ini kita lihat dalam Al-Quran, sangat selalu Allah gandingkan iman kepada Allah dengan iman pada hari akhirat. Betul tak? Menunjukkan bahawa rukun atau beriman kepada adanya hari akhirat termasuk tak salah satu cabang iman utama? Masuk tak? Di antara pokok-pokok akidah yang wajib kita yakini ialah adanya hari kebangkitan setelah kita mati. Kematian bagi pandangan kita umat Islam bukanlah akhir segala-galanya. Bagi kita ia hanya sekedar perpindahan dari alam amal
kepada alam pembalasan. Itu sebabnya ibu-ibu hadirat sekalian, kita tidak suka buang masa. Setuju tak kalau Ustaz kata rakan-rakan sebaya kita satu-satu telah pergi? Betul tak mereka boleh dikatakan telah habis peluang untuk menambah amalan? Kecuali jika ada tinggal anak yang saleh, pernah dana bantu pembinaan masjid, institusi pendidikan, boleh mengalir tak? Itu yang namanya amal jariah, anak yang saleh, ilmu yang dapat diambil manfaat. Kita pula tidak pasti. Oleh sebab itu, perlu tak selagi hayat di kandung badan kita memperbanyak bekal? Bagi yang sudah pergi, mereka tak ada peluang. Bagi kita, kematian itu bukanlah akhir segala-galanya, tapi sekedar perpindahan dari alam amal kepada alam pembalasan. Ustaz selalu ulang, hukum ada dua. Pertama berlaku di dunia, satu lagi berlaku di akhirat. Yang berlaku di dunia namanya hukum syarak. Kata saja syarak. Hukum yang berlaku di akhirat namanya hukum jaza. Apa makna jaza? Balasan. Apa makna syarak? Hukum agama. Dan hukum syarak ini ada 5. Ada wajib, ada sunat, ada haram, makruh dan harus. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan, kita perlu tak penuhi tuntutan syarak? Bila sebut syarak maknanya agama. Termasuk tak kita hadir ke majlis ilmu seperti ini dalam usaha memenuhi tuntutan syarak? Yes. Dan bila dibandingkan dengan amal-amal lain, Ustaz setuju dengan pandangan seorang ulama dari Minangkabau. Kata beliau ketika mengulas hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa sungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Kata beliau, berdasarkan hadis itu, bekal yang paling baik kita bawa adalah majlis ilmu. Hadir majlis ilmu. Itu sebabnya Nabi pernah tak namakan majlis ilmu sebagai taman-taman syurga? Yes. Nabi juga pernah berdoa di atas kuburan, Allahumma ja'al, tolong ulang, hadzal qabr raudah min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kubur ini bagaikan taman dari taman-taman syurga. Coba lah. Wala taj'al hadzal qabr ruhufrah min hufarin nar. Dan janganlah engkau jadikan kuburan ini kawah dari kawah-kawah neraka. Setuju tak kalau Ustaz katakan kuburan sebenarnya memang nampaknya kuburan dan ada nisan, tapi di dalam itu dia akan jadi taman syurga ke atau kawah neraka? Betul tak? Tergantung yang masuk. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang kuburan kita dijadikan taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, bila kita mati, bukanlah akhir segala-galanya, tetapi sekedar berpindah dari alam amal ke alam pembalasan. Allah berfirman dalam hal ini, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Illa ashabal yamin. Fi jannati yatasaalun. Ustaz sambung sebab dia ada kaitannya. Boleh Ustaz jelaskan sikit?
Apa yang tertulis ini satu potongan saja, ayat 38. Dia ada 39, ada 40, yang maknanya panjang begini: tiap-tiap diri bertanggungjawab atas apa yang telah diperbuatnya. Sambungan ayat ini, illa ashabal yamin, kecuali golongan kanan. Kemana golongan kanan pergi? Yang mereka tidak ditanya, tidak diminta agar bertanggungjawab segala usaha mereka. Fi jannati yatasaalun, mereka langsung masuk syurga, dan di dalam syurga mereka bertanya. Bukan ditanya, tapi bertanya. Siapa yang mereka tanya? Sambungannya, ma salakakum fi saqar, apakah yang menyebabkan kamu, hai penghuni neraka Saqar, dihumban dalam neraka Saqar? Maknanya mereka dalam syurga bertanya kepada penghuni neraka. Bunyi pertanyaannya, apa sebab kamu dilempar dalam neraka Saqar? Penghuni neraka Saqar jawab, qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, karena dulu di dunia kami tidak salat. Setuju tak kalau Ustaz katakan semua cerita dalam Quran benar belaka? Mudah-mudahan bukan kita lah yang macam ini. Nah, timbul pertanyaan, kalau itu nasib penghuni Saqar, ashabul yamin yang masuk syurga tanpa ditanya, siapa mereka? Ada kemungkinan tak kita masuk? Impossible. Kata ulama tafsir, ashabul yamin, anak-anak yang meninggal dunia sebelum balik. Ada yang belum balik? Ibu-ibu dah ada cucu pun dah balik. Ada dua tafsiran ashabul yamin, sama ada malaikat atau anak yang belum balik. Anak yang belum balik kan namanya bukan mukallaf, belum mukallaf, belum ada bebanan. Kita semua akan ditanya. Kita semua akan ditanya. Ini ayatnya. Tengok nanti di rumah ayat Al-Muddathir 38, 39, 40 menceritakan bab itu. Nah, sekarang kita teruskan kepada maksudnya. Apa maksud hadis? Setiap manusia pasti akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti terhadap segala perbuatannya ketika masih hidup. Jika baik amalannya, maka akan baiklah ganjaran yang bakal dia perolehi. Tetapi jika jahat amalannya, buruk amalannya, maka siksaanlah yang akan diterimanya. Dan di antara pertanyaan utama yang akan diajukan kepada setiap insan, ada 4 macam pertanyaan. Ini yang disebut oleh Nabi tadi dalam hadisnya. Nah, syarahan hadis. Dulu kita ada sebut, kalau untuk ayat-ayat Quran namanya tafsir. Untuk hadis Nabi pula namanya syarahan. Itu sebabnya kita pernah tak jumpa syarah Sahih Bukhari, syarah Sahih Muslim. Syarah sama dengan makna tafsir. Okey, syarah Al-Hadis. Sekali-kali tidak akan berganjak kedua-dua kaki seorang hamba, yakni manusia pada hari kiamat, sehingga kepadanya ditanya tentang 4 perkara. Maksudnya, mereka tidak akan bergerak dari tempat mereka berdiri untuk menuju ke syurga atau ke neraka, sehingga mereka ditanya tentang 4 perkara sebagaimana yang tertera dalam hadis. Yang pertama sekali pertanyaannya tentang umur. Tentang umurnya, ke mana dihabiskannya.
Ibu-ibu kalau tak ada buku sudah ada di bawah ya. Tentang umurnya, kemana dia habiskan. Yang menjadi ukuran baik atau buruknya seseorang manusia bukanlah ditentukan sangat oleh umurnya. Setuju tak? Baik buruknya manusia bukanlah ditentukan sangat oleh umurnya. Ini tidak bermakna yang muda boleh tidak sopan kepada yang tua, bukan begitu. Yang paling nampak dalam bulan Ramadan, mengapa anak-anak belasan tahun jadi imam, atuk-atuk di belakang? Mengapa kita letak ini yang hafiz-hafiz di ke depan? Betul tak? Menunjukkan umur bukanlah penentu. Ibu-ibu pernah satu riwayat, pernah dengar tentang Umar bin Abdul Aziz? Beliau adalah cicit Umar bin Khattab. Tahu tak beliau termasuk tak ke dalam Khulafaur Rashidin? Masuk. Khulafaur Rashidin kan 4. Yang kelimanya Umar bin Abdul Aziz. Karena dia sangat adil. Namun demikian, beliau pernah ditegur. Pada hari penabalan beliau menjadi khalifah, datanglah wakil-wakil kabilah dari bermacam-macam kabilah ke istana untuk memberi ucap tahniah di atas penabalan beliau sebagai khalifah. Padahal beliau hidup jauh setelah Khulafaur Rashidin. Kalau Sayyidina Ali kan itu Khalifah Ar-Rashidin 4 yang terakhir kan, tahun 40. Penyambungnya bukan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz 60 tahun kemudian. Dia memerintah 2 tahun saja. Tahun 99, meninggal tahun 101. Betul tak maknanya 60 tahun berbeza? Tapi kerana adilnya, beliau dikategori ke dalam Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Ketika hari penabalannya, datanglah wakil-wakil kabilah memberi ucap tahniah. Salah seorang wakil kabilah anak belasan tahun. Apa komen Umar bin Abdul Aziz? Wahai anak, tak adakah orang yang lanjut usia untuk mewakili kabilah? Coba dengar apa jawaban anak ini. Ya Amirul Mukminin, kalaulah umur yang menjadi ukuran, ada lagi orang yang lebih layak dari tuan untuk jadi khalifah. Boleh faham? Tajam itu. Tajam itu. Kalaulah umur yang jadi ukuran, ada lagi orang yang lebih layak dari tuan. Sebab tuan umur sekian, banyak yang tua-tua lagi. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Jadi kalau Ustaz sebut di sini umur bukan penentu, yang menjadi ukuran baik atau buruknya seseorang manusia bukanlah ditentukan sangat oleh umurnya, tetapi yang menentukan ialah amalannya. Amalannya ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Tirmizi, tolong ikuti. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluh wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sebaik-baik manusia ialah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya, dan seburuk-buruk manusia ialah orang yang panjang umurnya
tetapi buruk amalannya. Jadi dalam hal ini penentu bukan panjang pendeknya umur, tapi yang jadi penentu adalah amalnya. Ada orang yang meninggal dunia umur 40, tapi sejak balik dia taat. Tapi ada pula orang yang semakin tua makin jadi. Dah umur 50, 60, masih lagi kaki judi, kaki botol, kan istilahnya, kaki perempuan. Nah, itu bukan ukuran panjangnya umur. Berdasarkan hadis ini, jelaslah yang menentukan kedudukan seseorang ialah amalannya, bukan pada umurnya. Umur yang sederhana panjangnya, tetapi diisi dengan amal-amal saleh, adalah lebih baik di sisi Allah dari orang yang panjang usianya tetapi senantiasa bergelumang maksiat. Oleh sebab itu, kita bakal ditanya nanti di padang mahsyar tentang kemana kita telah habiskan umur kita. Maka marilah kita pergunakan sisa-sisa umur ini dengan mempertingkat amal saleh pada masa yang akan datang. Nah, itu sebabnya kalau Ustaz boleh jelaskan atau tambah sedikit. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih, tolong ikuti, man sarrahu an yutala fi umrihi au yusa'alahu fi rizqihi falyasil rahimah. Siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan dan rezekinya dimurahkan, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Ringkasnya, dengan menghubungkan silaturahim kita dijanjikan oleh Allah melalui lisan Rasulnya dua. Apa dia? Panjang umur, murah rezeki. Pertanyaan, apa makna panjang umur? Sampai umur 90, 100, 110 ke? Yes. Ada dua makna panjang umur. Yang pertama, umurnya diberkati. Yang kedua, dia dianugerahkan anak-anak yang saleh dan salihah. Ustaz jelaskan sikit. Abdullah Al-Mubarak, terkenal nama ini, salah seorang tabi'in atau tabi'in, lahir tahun 133 Hijrah, meninggal 177. Berapa umurnya? 44. Betul tak? Imam kita, Imam Asy-Syafi'i, muda 17 tahun dari Abdullah Al-Mubarak. 17 tahun, karena beliau lahir tahun 150, meninggal 204 Hijrah. Maknanya 54 tahun. Betul tak matematiknya? 177 dikurang 133, 44. 205 tolak 150, 54. Betul tak? Untuk ukuran hari ini pun meninggal 54 bukan panjang sangat pun umurnya. Betul tak? Begitulah adanya. Tapi Imam Asy-Syafi'i boleh tak digolongkan sebagai orang yang panjang umur? Boleh tak? Maksud Ustaz, hidupnya diberkati. Umur 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun dah hafal hadis. Susunan Imam Malik Al-Muwatta. Siangnya berdakwah, berjihad, malamnya qiyamul lail, mengarang kitab. Masih ingat tak umur ada berapa? Lupa? Betul, 2.
Pertama, umur lahir hingga mati. Yang kedua, dari mati hingga bangkit dari kubur. Maknanya umur pertama di mana? Umur kedua, mengapa? Alam barzakh atau akhirat? Yang betul barzakh. Mengapa di alam barzakh dikatakan umur? Yes, karena di alam barzakh dia masih layak kolek ganjaran. Betul tak kita baca buku Imam Asy-Syafi'i hari ini, beliau tetap menerima ganjaran ilmu yang bermanfaat. Boleh tak disimpulkan Imam Asy-Syafi'i umurnya panjang, walaupun umur sebenarnya hanya 54 tahun, tapi di alam barzakh terus menerus menerima ganjaran. Kalau meninggal 205, hari ini 1433, betul tak sudah 12 abad lamanya beliau kolek ganjaran? Boleh faham ya? Ini yang Ustaz maksudkan. Makna panjang umur, yang pertama, umurnya diberkati. Yang kedua, dia ada anak-anak saleh dan salihah. Couple accident meninggal, dua-dua suami isteri. Suami 35, isteri 30, anak 3 orang di rumah. Akhirnya jadi anak yang saleh. Tergolong panjang umur tak nanti ibu couple ini? Yes. Walaupun meninggal muda, tapi semua amal anak kan sampai pada mak bapa. Boleh faham? Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Nah, kita berpindah kepada yang kedua. Pertanyaan yang kedua, tentang masa mudanya, kemana dipergunakannya? Ini banyak kita yang bermasalah. Kita ni termasuk yang bercakap lah maknanya. Sebenarnya masa muda adalah sebahagian daripada umur manusia. Lalu mengapa masa muda ditanya lagi secara khusus? Ini disebabkan karena biasanya manusia pada masa muda adalah lebih bertenaga dan lebih banyak menghadapi dugaan. Dan inilah yang disebut dalam kaedah bahasa, menyebut khusus sesudah menyebut umum berarti mengandungi makna penting dan utama. Ustaz baca dulu, nanti Ustaz jelaskan. Kaedah ini boleh kita dapati dalam ayat, hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami berdoa. Ustaz jelaskan sedikit. Iyyaka na'budu, maknanya hanya pada engkau kami beribadat. Na'budu ibadat atau menyembah. Dan hanya kepada engkau kami memohon, wa iyyaka nasta'in. Memohon atau berdoa termasuk tak dalam bab ibadat? Dia disebut doa ini setelah na'budu, padahal doa termasuk ibadat. Dia disebut sekali lagi, ini maknanya menyebut umum, menyebut khusus setelah am, menyebut khas setelah am. Doa betul tak khas, ibadat am. Betul tak ibadat ada macam-macam. Doa pula khas. Menyebut khas sesudah am menunjukkan dia adalah yang paling penting dalam am. Itu sebabnya tolong ikuti, Nabi bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa adalah ibadat. Ada hadis satu lagi, walaupun derajatnya dhaif, tolong ikuti. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa adalah otaknya ibadat. Kalau otak itu betul tak organ paling penting dalam diri manusia, lalu Nabi gunakan doa adalah otaknya ibadat. Maknanya doa adalah jenis ibadat yang paling utama. Okey, contoh lain, tolong ikuti. Hafizu ala salawati
was-salatil wusta, peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Ketika Nabi ditanya, apa itu salat yang di tengah, wahai Rasul? Nabi jawab, salatul asri, salat asar. Bila kita terjemahkan salat yang di tengah sebagaimana tafsiran Nabi, terjemahannya akan menjadi, peliharalah salat-salatmu dan salat asar. Salat yang wajib kan 5? Betul tak bro? Subuh, zuhur, asar yang di tengah, maghrib, isya. Peliharalah salat subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya, dan salat asar. Padahal asar dah disebut dah tadi. Itu kan am yang 5, kemudian disebut secara khusus. Dan asar menunjukkan bahawa asar salat yang paling penting. Sebabnya habis kelas jangan merayau-rayau ke Tesco, dekat-dekat maghrib balik baru salat asar. Sangat dilarang oleh Nabi. Nabi pernah tengok satu orang salat asar sudah dekat-dekat masuk maghrib. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafiq. Itu dia salat orang munafik. Nabi tidak sebut begitu untuk salat-salat yang lain. Sekarang faham maksudnya? Nah, sekarang kita bawa, setelah ditanya umur, ditanya masa muda. Padahal masa muda, betul tak? Segelintir dari umur. Dia termasuk umur juga. Betul tak? Anak kita 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, itu masa muda. Itu termasuk umur juga. Mengapa setelah tanya umur, tanya masa muda? Menunjukkan bahawa masa muda adalah masa yang sangat penting. Tapi ibu-ibu jangan kesal bila masa muda dulu tak banyak buat amal saleh. Kita ada penyelesaian lagi, ada solution lain. Kita dah syukur dah. Kalau dulu andai kata enjoy, tak begitu terikat dengan hukum syarak, kita diberi oleh Allah hidayah untuk attend kelas, untuk memperbaiki diri. Wujud tak di antara rakan-rakan yang dulu sama-sama hoha-hoha, hari ini pun masih belum lagi untuk memperbetul diri? Ada tak? Kita dah syukur. Namun demikian, andai kata ada orang yang sejak muda sampai tua istiqamah, itu memang yang terbaik lah. Ibu-ibu hadirat sekalian, menyebut doa setelah menyebut ibadat dan menyebut asar setelah menyebut salat-salat menunjukkan bahawa doa adalah bahagian ibadat yang paling penting, sebagaimana salat asar adalah salat yang paling utama. Demikianlah kalau dibawa di dalam hadis di atas, Rasulullah menyebut masa muda setelah menyebut umur. Ini menunjukkan bahawa masa muda adalah bahagian umur yang paling penting. Biasanya kalau seseorang pada masa mudanya dia sudah dapat mengawal dirinya dan istiqamah, maka sifat tersebut akan berkekalan hingga ke masa tuanya. Tetapi jika sebaliknya dia suka menyeleweng, tidak disiplin, tidak istiqamah pada masa mudanya, maka biasanya dia akan terus menyeleweng hingga ke hari tuanya, kecuali orang-orang yang mendapat perlindungan dan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam yang mendapat rahmat. Oleh sebab itu, wahai para remaja, janganlah suka menghabiskan masa tanpa faedah dan melibatkan diri dengan aktiviti yang kurang sehat. Kamulah yang menjadi harapan agama, bangsa dan orang tua. Pergunakanlah masa sebaik-baiknya untuk menimba ilmu pengetahuan, apakah ilmu yang boleh membawa kebahagiaanmu di dunia ataupun di akhirat. Adapun kepada orang yang sudah lanjut usianya, di sini kami ingin nasihatkan, sekiranya ternyata pada masa muda dahulu sememangnya sudah menjadi orang yang baik, alhamdulillah, teruskanlah kebaikan itu hingga akhir hayat. Tapi sekiranya sebaliknya,
pada masa mudanya gelap dan penuh dengan maksiat, maka jangan lekas putus asa terhadap rahmat Allah, karena putus asa adalah sifat orang kafir. Putus asa rupanya dalam Quran disebut itu sifat orang-orang kafir. Orang yang beriman senantiasa optimis dan mengharap ampunan Allah, dan Allah berjanji akan memberi keampunannya, dan bertaubat sahaja belum memadai, dia hendaklah mempertingkatkan ibadat dan amal saleh lainnya, semoga mendapat husnul khatimah, yakni kesudahan yang baik. Dan kepada anak-anak pula dinasihatkan supaya jangan terlalu membebankan orang tua mereka untuk mengurus cucu-cucunya. Allahu Akbar. Nah, ini bukan menyindir nih, nasihat betul. Sudah cukuplah mereka bersusah payah mengurus kita masa kecil, sehingga terpaksa kadang-kadang ibadah pun kurang sempurna. Sudah sewajarnya lah orang tua diberi kesempatan untuk memperbanyak bekal akhiratnya, sama ada dalam bentuk mengikuti majlis ilmu atau memperbanyak membaca Al-Quran, salat dan puasa sunat. Malah bantulah mereka dari segi keuangan untuk menunaikan haji dan umrah. Ustaz ulang sekali lagi. Setelah tanya umur, Nabi berpindah kepada akan ditanya tentang masa muda. Bagus juga sempena ini Ustaz bawa satu hadis qudsi. Hadis sahih riwayat Ibnu Hibban. Ada 3 golongan yang Allah cintai, dan terhadap 3 golongan lain lebih Allah cintai. Ada berapa golongan yang Allah cintai? Dan terhadap 3 golongan lain lagi Allah cintai. Apa kata Allah? Aku cinta kepada orang yang pemurah. Orang yang pemurah Allah suka tak? Terhadap orang yang hidupnya sederhana, dia pemurah pula, lagi aku cintai. Anak 5, gaji sebulan hanya 600, kena bayar sewa rumah, kena sara, tapi setiap pengemis yang datang tak pernah hampa walau sedikit. Itu maknanya. Aku cinta kepada orang yang pemurah, tetapi terhadap orang yang hidupnya sempit atau sederhana, pemurah pula lagi aku cintai. Betul tak? Orang yang sempit kehidupannya lalu ingin menjadi pemurah, betul tak dia terpaksa struggle, berjuang, mengurangi belanja yang lain? Aku cinta kepada orang yang tawadhu. Apa makna tawadhu? Merendah diri. Tetapi terhadap orang yang pangkatnya tinggi, tawadhu pula lagi aku cintai. Hadirin dan hadirat, betul tak? Bila kita ada pangkat membolehkan kita untuk sombong sebenarnya, tapi kita tidak. Bawa kereta mewah, bila ada orang yang ingin melintas, kita slow berikan mereka lalu. Betul tak? Ada tawadhu. Kita tidak sombong dengan keberadaan kita. Aku cinta kepada orang yang tobat. Pertama, aku cinta kepada orang yang pertama tadi, pemurah. Terhadap orang yang hidupnya sederhana, pemurah pula lagi aku cintai. Kata siapa ni? Kata Allah. Itu sebab namanya hadis kursi. Aku cinta kepada orang yang tawadhu, merendah diri, low profile.
Terhadap orang yang berpangkat tinggi, yang ada status, tawaduk pula lagi aku cintai. Aku cintai terhadap orang yang tobat padaku. Apa makna tobat? Makna tobat sebenarnya kembali ke pangkal jalan. Taba yatubu taubatan sama dengan raja'a yarji'u ruju'an. Tobat dengan rujuk sama. Cuma rujuk, suami kembali ke pangkuan isteri, itu rujuk. Tobat, manusia yang bergelumang maksiat kembali ke pangkal jalan, iaitu ke jalan Tuhan. Tak salat jadi salat, dedah aurat jadi tutup aurat, dulu kaki botol sekarang tak minum lagi. Itu makna tobat. Yang ketiga, aku cinta kepada orang yang kembali ke pangkuanku, yakni tobat. Dan terhadap anak muda yang sudah kembali ke pangkuanku, lagi aku cintai. Ibu-ibu dan bapa sekalian, setuju tak kalau Ustaz katakan, kalau kita sudah lanjut usia, bila lihat dalam cermin, rambut dah putih, mata pun kurang awas, pipi pun dah keriput, gigi tinggal beberapa, lalu tergerak untuk tobat. Betul tak? Itu wajar saja. Bila rukuk sujud, krok krok bunyi. Beza tak dengan anak muda? Dia boleh buat apa saja, tapi tidak. Dia tak buat perkara tak senonoh. Dia sudah kembali ke pangkuan Allah. Rajin salat, hormat orang tua, suka bantu orang. Kan itu maknanya. Terhadap, betul tak anak muda kalau ingin kembali ke pangkuan Allah, dia betul-betul struggle. Sebab jiwanya, dia kuat. Dia boleh buat apa saja, tapi tidak buat. Itu maksudnya. Ini 3 golongan yang Allah cintai, dan terhadap 3 lagi Allah cintai. Nah, lawannya, ada 3 golongan yang Allah sangat benci. Allah benci kepada orang yang bakhil. Ini lawan tadi pemurah. Allah benci kepada orang yang kedekut, tetapi terhadap orang yang semakin kaya, semakin kedekut, lagi aku benci. Kan tak sewajarnya. Bila ada lebih, maknanya bagilah. Tapi tidak. Makin kaya, makin kedekut, lagi aku benci. Yang kedua, aku benci kepada orang yang sombong. Ini lawan dari tawaduk tadi. Aku benci pada orang yang takabur. Tetapi terhadap orang yang hidup miskin, sombong pula, lagi aku benci. Tak tahu diri. Sudahlah, tak ada apa-apa, sombong pula, cakap besar, lagi aku benci. Nah, ini yang terakhir, ada kaitan dengan umur. Aku benci kepada orang yang fasik. Tobat tadi itu taat. Fasik ini banyak buat perkara. Fasik ini minum arak, berjudi, berzina, itu fasik. Tidak salat, itu fasik. Allah suka atau benci pada orang yang fasik? Terhadap orang yang semakin lanjut usia, makin fasik, lagi aku benci. Sepatutnya umur warga emas sudah mendorong dia untuk berfikir panjang. Kalau anak muda umur 20-25, boleh tak dikatakan belum lagi sampai umur matang? Kan umur matang ini, kan ada satu istilah, umur bermula umur 40. Betul tak? Dah 40 pun masih lagi buat perkara-perkara tak senonoh, lagi aku benci. Hadis sahih riwayat Ibnu Hibban. Bagus untuk kita jadikan sebagai renungan. Okey, Ustaz ingin teruskan dengan pertanyaan yang ke-3. Ustaz ulang, pertanyaan yang pertama tadi tentang apa? Umur. Pertanyaan kedua tentang
masa muda. Yang ketiga tentang hartanya, dari mana diperolehinya dan ke mana dibelanjakannya. Apakah harta yang dimilikinya itu diperolehinya secara halal atau secara haram? Adakah harta tersebut dipergunakannya pada tempat-tempat yang diridai oleh Allah atau pada tempat yang dimurkai Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini bersabda, tolong ikuti, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal adalah suatu kewajiban ke atas setiap muslim. Hadis riwayat Tabarani. Sungguh banyak cara mendapat harta secara haram, umpamanya rasuah, riba, mencuri, menipu, mengambil upah ibadat, seperti menerima bayaran tertentu untuk salat hadiah, salat fidyah atau membaca Quran di atas kuburan, menjual tangkal atau azimat untuk pelaris, pemanis, makan harta anak yatim, makan harta pusaka melalui pembahagian faraid yang tidak adil, dan lain-lain lagi. Semua itu dapat tak digolongkan makan harta secara batil? Yes. Tahu ibu-ibu salat hadiah dan fidyah? Tak tahu. Coba ambil pengajaran daripada telefon yang sampai pada ustaz. Ustaz, ayah saya meninggal minggu lalu. Ustaz kenalkan ayah saya. Kenal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang hari yang ketujuh. Imam di karya kami offer, mau tak kami buat salat hadiah dan fidyah untuk bapakmu? Ketika sakit kan banyak dia tak salat. Cuma kami buat 3 orang. Imam 1, imam 2, Bilal. Kami minta bayaran 3,000 seorang. Untuk 3 orang 9,000. Tak perlulah ustaz sebut kawasan mana. Tak jauh dari sini. Itu yang dipanggil dengan salat hadiah. Mereka salat berapa banyak, lalu berdoa hadiahkan pahalanya untuk orang mati. Ibu-ibu, kata ulama, itu bid'ah. Mengambil upah itu haram dimakan. Boleh faham tak? Ini berlaku. Baca Quran, khatam Quran di atas kuburan. Nah, okey. Bila melibatkan bayaran, itu kan kita sedang bercakap tentang makan yang haram. Perbuatan itu tak digalakkan. Imam di Asia Tenggara, ustaz tak kata Malaysia, imam di Asia Tenggara, dia hanya tahu membaca, bukan tahu sangat hukum hakam. Bukan semua imam itu adalah ustaz, bukan? Betul tak? Dia lain, imam lain. Imam, Nabi kata, aqra'uhum, mana orang yang paling bagus bacaannya, bukan orang yang luas ilmunya, bukan. Kita mestilah sedar bahawa kesan rezeki yang haram bukan saja dapat dirasakan kesannya di dunia ini, tetapi juga di akhirat. Sesiapa yang makan atau mempergunakan harta yang haram, walaupun kelihatannya dia hidup mewah, tetapi jiwanya tidak akan merasa tenteram. Hidupnya tidak diberkati Allah, dan selanjutnya di akhirat dia akan ditimpa oleh azab neraka yang sangat berat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti,
kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi. Tiap-tiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, maka nerakalah tempatnya yang lebih utama. Na'udzubillahi min zalik. Dan ditinjau dari sudut lain, rezeki juga akan ditanya tentang kemana ia dibelanjakan. Jadi ibu-ibu sekalian, pertanyaan terhadap harta ini ada dua arah. Menurut pengamatan Ustaz, banyak orang kita, Ustaz tak kata semua, yang mereka sangat berhati-hati dari mana income, tapi mereka kurang berhati-hati ke mana tak disalurkan. Betul tak? Banyak orang kita fokusnya macam fokus tadilah. Banyak orang kita anggap nikmat bila dapat kemewahan. Dia tidak melihat adalah juga nikmat bila dia terhindar dari malapetaka. Sebenarnya terhindar dari malapetaka itu nikmat. Tolong ikuti pepatah Arab. La ya'lamun nasu lazzata sihha illa ba'dal marad. Manusia tidak mengetahui betapa lezatnya kesihatan kecuali setelah dia sakit. Setelah dipotong kakinya karena diabetik, baru terfikir, alah mengapalah dulu waktu kaki sihat tak attend kelas. Karena apa? Karena kaki dah tak ada, dia baru cakap. Telinga dah pekak, baru dia mengapalah dulu tak attend kelas, tak dengar pengajian. Betul tak? Menunjukkan bahawa kita ada segalanya, penglihatan, pendengaran, kita tak perasan kadang-kadang itu adalah nikmat kecuali setelah dia diambil. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, nikmatani maghbunun katsirun minan nas as-sihhah wal faragh. Ada dua nikmat sungguh banyak manusia tak pandai mensyukurinya, yaitu kesihatan dan masa lapang. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh, sebelum Ustaz lupa, sebut irtanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkan yang 5 sebelum datang yang 5. Apa dia yang pertama? Manfaatkan masa sihatmu sebelum datang sakitmu. Manfaatkan masa lapangmu sebelum datang masa sempit atau sibuk. Manfaatkan masa kayamu sebelum datang miskin. Manfaatkan masa muda sebelum datang tua. Nah sekarang kan bila ingat masa muda dulu, tak usah kesal, masih ada satu lagi. Manfaatkan masa hidup sebelum mati. Itu maksudnya penyelesaian. Jangan frust terhadap dulu kita tak taat sangat. Selagi hayat di kandung badan kita, masih ada peluang tak untuk memperbaiki diri? Syukur, alhamdulillah. Dan Ustaz kalau boleh berpesan sikit, boleh tak? Ada juga orang yang cuba nak memperbaiki diri. Tahu tak? Akhirnya keluar dari, lepas dari mulut harimau, masuk mulut buaya, masuk tarikat sesat. Betul tak? Niat ingin memperbaiki diri, hendak tobat, tapi tersalah masuk. Masuk Syiah, masuk Qadiani, percaya Rasul Melayu, semuanya ini masuk mulut buaya. Boleh tak kita istilahkan begitu? Karena binasa juga, Allah tak akan terima. Oleh sebab itu, bila kita belajar Quran dan Sunnah, betul tak ini suatu yang clear, jelas.
masuk pertandingan. Ya. Pasal masuk pertandingan tu dia nak menang dapatkan kemampuan hadiah tu. Oh ya. Macam mana? Adapun tentang orang-orang yang ikut bertanding, itu sangat tergantung pada niat. Sebab di dalam hadis sahih Nabi ada bersabda, ada 3 golongan ditanya di akhirat. Bagus juga ni tentang tanya. Fulan, apa kamu buat dulu ketika di dunia? Aku berjuang di jalan-Mu ya Allah sehingga aku mati. Allah jawab, aku tahu kamu dulu berjuang untuk dapat nama kan? Bukan ikhlas karena membela agamaku. Dapat faham tak? Hadis ini ni hadis sahih. Lalu dia yang tadinya mengharap masuk syurga akhirnya dihumban ke dalam api neraka karena niatnya salah dalam berjuang. Fulan yang kedua, dulu apa yang kamu buat? Saya banyak menghadiahkan harta saya. Aku tahu, kata Allah, engkau niat supaya engkau dikatakan dermawan kan? Fulan yang ketiga, apa dulu yang banyak kamu lakukan ketika di dunia? Saya banyak mengaji. Ini dia persoalannya. Saya baca Quran. Kalau bolehlah jawapannya ini Ustaz reka saja ya. Betul engkau baca Quran, tapi engkau kan bukan mengharap pahala tapi piala. Maksud Ustaz, nawaitu itu. Ustaz tak kata, ialah walaupun ulama setuju tak setuju tentang musabaqah tilawatil Quran, samalah dengan perbezaan ulama tentang pandangan boleh tak kita berdakwah melalui nasyid. Betul tak? Ustaz tak mau dan tak suka bercakap masalah khilafiyah, tapi Ustaz tak fokus kepada niat. Bila niat kita ikhlas sebagai syiar, insya-Allah tak ada masalah. Untuk membuktikan bahawa negara-negara Arab juga ada ulama-ulamanya pun antar juga mereka punya qari dan qari'ah. Betul tak? Menunjukkan perkara ini. Dia tergantung pada niat. Itu biarlah Allah yang menilainya. Biarlah Allah yang menilainya. Baik, Ustaz, teruskan. Kita mesti ingat maksud dan ditinjau dari sudut lain, rezeki juga akan ditanya tentang ke mana ia dibelanjakan. Adakah ia dipergunakan pada tempat-tempat yang diredai oleh Allah seperti untuk menyara hidup anak, isteri dan menolong ibu bapa, kaum kerabat dan orang-orang miskin, mengeluarkan zakat, bersedekah, pergi menyempurnakan haji dan umrah dan lain-lain? Ataukah sebaliknya? Kita mestilah ingat bahawa harta adalah fitnah. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang menyebut tentang hal ini. Fitnah di sini maksudnya ujian. Allah ingin menguji kita melalui harta, apakah kita termasuk orang yang mensyukuri nikmat atau kufur nikmat. Boleh catat di sampingnya at-taghabun. Maksud Ustaz tulis at-taghabun ayat 16. Ustaz tak pasti 15 atau 16. Tolong ikuti. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu adalah fitnah. Apa makna fitnah di sini? Ujian. Allah beri anak, Allah beri harta semata-mata hendak menguji. Kamu bimbing ke anak, kamu salurkan pada jalan yang Allah reda ke harta, itu makna ujian. Dan ayat 9 dari surat Al-Munafiqun memberi isyarat. Dua inilah yang paling banyak melalaikan manusia. Ayat berapa? 9 surat Al-Munafiqun. Tolong ikuti.
Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalik fa ulaika humul khasirun. Hei orang-orang yang beriman, janganlah hendaknya hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang merugi. Siapa yang berbuat demikian, maksudnya apa? Siapa yang hartanya dan anaknya dapat melalaikannya dari mengingati Allah, merekalah orang yang rugi. Ibu-ibu dan bapa sekalian, mau tak Ustaz beri tip supaya tidak dilalaikan? Mau tak? Bukan Ustaz yang beri, Allah sendiri yang sebut pada ayat berikut, ayat 10. Tolong ikuti. Nah, Al-Munafiqun tadi itu 9. Ini yang 10-nya. 10-nya Allah sendiri yang beri panduan. Betul tak panduan Allah lah yang paling tepat? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi law akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Nafkahkanlah hartamu ke jalan Allah sebelum kamu mati. Pergunakanlah pemberian Allah ke jalan Allah sebelum kamu mati. Jangan seperti orang yang apabila mati datang lalu dia berkata, "Oh Tuhan, tolong pospon kematian kami supaya kami boleh banyak bersedekah dan banyak buat amal saleh." Ya, itu terjemahannya. Ustaz ulang. Hei orang-orang yang beriman, janganlah hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang yang merugi. Lalu Allah sendiri beri panduan. Pergunakanlah apa saja yang Allah beri padamu sebelum kamu mati. Ini dia maknanya. Pemberian Allah itu dalam bentuk apa? Bukan harta saja. Termasuk tak Allah beri kaki? Pergunakanlah. Itu pemberian Allah, kaki. Tapi pastikan sebelum mati. Betul tak bila mati tak boleh jalan sendiri ke kuburan? Betul tak bila mati kaki tak function? Itu maksud Ustaz. Betul tak? Perlu diusung. Bayangkan kalau jenazah boleh jalan sendiri. Pergunakan pendengaran sebelum mati. Betul tak setelah mati sudah tak function lagi? Pergunakan mata sebelum mati. Betul tak setelah mati tak boleh melihat lagi? Pergunakan lidah sebelum mati. Betul tak setelah mati tak boleh nasihat anak-anak lagi? Itu maksudnya. Jangan batasi pemberian Allah. Duit saja dah. Nah, bukan. Semua ni termasuk tak kesihatan? Termasuk tak masa lapang? Wahai suri rumah.
Itu dia maknanya. Pergunakanlah di jalan Allah apa saja yang Allah berikan padamu sebelum mu mati. Lalu Allah sebut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Janganlah jadi orang yang apabila mati dah datang lalu dia berkata, oh Tuhan, tolong pospon kematianku. Ini bahasa moden, pospon lah. Akhartani maknanya tolong delay, tolong lewatkan. Itu maksudnya akhartani, takhir. Lalu disebut pula motifnya, minta dia pospon. Fa'asaddaqa, supaya aku boleh bersedekah, wa akum minas salihin, supaya aku jadi orang yang saleh. Cuba dengar, ada satu ayat lagi, ayat 11 pula. Ibu-ibu, bila kita faham Quran, Quranlah petunjuk. Betul tak? Apa kata Allah? Wala yuakhirallahu. Tolong ulang. Wala yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Allah sekali-kali tidak akan melambatkan kematian bila dia dah datang. Kan tak boleh ditunda-tunda. Allah Maha mengetahui apa yang kamu buat. Allahu Akbar. Ayat ni Al-Munafiqun ayat 9, 10, 11. Cantik dia punya panduan. Lalaikan. Ya. Bila sebut anak ya atau cucu sama. Dulu rajin attend kelas, ini contoh yang paling bagus. Dapat cucu saja tak datang lagi. Contoh. Itu contoh-contoh. Anak baik tapi tak solat apa, itu pun salah satu daripada juga bisa. Ya, dia ibu bapa. Okey. Termasuk itu. Dulu bila hidup sederhana dia taat. Lalu bila dapat harta dia mula dah gelap mata. Sibuk dengan mengumpul harta saja. Betul tak itu harta telah melalaikan dia? Baik, kita teruskan. Kita ada satu lagi pertanyaan ya. Yang terakhir tentang ilmunya, apakah yang diamalkannya. Yang pertama tadi ditanya tentang apa? Umur. Yang kedua tentang masa muda. Yang ketiga tentang harta, dari mana dapat dan ke mana disalurkan. Tentang ilmunya, apakah yang diamalkannya. Islam sangat membenci kejahilan dan kedegilan. Jika seseorang beramal tanpa ilmu, maka dia digolongkan jahil. Dan jika dia berilmu tetapi tidak diamalkan, maka digolongkan degil. Walaupun kejahilan adalah suatu sifat yang buruk, tetapi kedegilan adalah lebih buruk lagi. Kita hendaklah senantiasa memohon kepada Allah agar terhindar dari dua sifat tersebut. Ini sebagaimana ucapan kita pada penghujung surat Al-Fatihah. Tolong ikut. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunjukilah kami jalan yang lurus
yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau anugerahkan nikmat kepada mereka, bukan jalan orang dimurkai dan bukan pula jalan orang yang sesat. Yang dimaksudkan dengan orang-orang yang dimurkai dalam ayat di atas ialah orang-orang yang degil. Mereka mempunyai ilmu tetapi tidak mahu mengamalkan apa yang mereka ketahui. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim?" Siapa orang yang dimurkai Allah yang kita minta agar dijauhi dari jalan mereka? Nabi jawab, "Al-maghdubu alaihim humul yahud." Yang dimurkai itu Yahudi. Lalu ditanya lagi, "Wa man humud dhalun?" Siapa pula golongan yang sesat? Nabi jawab, "Ad-dhalun humun nasara." Yang sesat itu Nasrani, Kristian. Jadi Yahudi ni ciri-cirinya itu mereka banyak knowledge tapi tak mau buat. Pernah dengar tak ibu-ibu jawaban Yahudi bila Nabi Musa sampaikan ayat Tuhan? Sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Itu Yahudi. Nasrani Kristian tak macam itu. Kata ulama mereka, Tuhan tu satu tapi tiga, tiga tapi satu. Jangan pertikaikan. Bila pertikai murtad, dia ikut saja, tak mau tanya. Itu namanya kan jahil. Nabi sendiri yang menafsirkan makna ad-dhalin dan al-maghdubi alaihim. Nah, al-maghdubi alaihim, Allah murkai Yahudi karena sifat apanya? Degil. Nasrani dikatakan sesat karena sifat apanya? Jahil. Disebut al-maghdubi alaihim dahulu, itu memberi makna dia lebih berbahaya daripada jahil. Boleh faham tak? Itu isyarat. Sedangkan jalan yang lurus pula ialah jalan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah, iaitu para nabi, para siddiq, para syahid dan orang-orang yang saleh. Dari ciri-ciri utama golongan ini ialah mereka mempunyai ilmu dan mengamalkan ilmunya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Senantiasa tambah ilmu, lalu apa yang kita sudah tahu kita amalkan. Jalan ini yang kita pohonkan saban hari kepada Allah paling kurang 17 kali dalam sehari. Nah, kesimpulan pertama, kematian bukan akhir segala-galanya. Ia hanya perpindahan dari alam amal kepada alam pembalasan. Semua kita yang mukallaf, akil baligh, akil maknanya akalnya waras, baligh sampai umur, pasti akan ditanya kelak di akhirat tentang apa yang telah kita usahakan di atas muka bumi. Tadi ada pengecualian kan, ashabul yamin, iaitu golongan kanan. Siapa mereka yang langsung masuk syurga? Ashabul yamin, budak-budak yang mati sebelum baligh. Yang kedua, pertanyaan yang paling utama yang akan diajukan kepada kita kelak ketika di padang mahsyar ialah tentang umur, masa muda, harta dan ilmu. Oleh itu kita mesti waspada selalu dalam kehidupan ini. Yang ketiga, pada hari pembalasan nanti nasib kita sangat tergantung pada amal kita masing-masing. Di masa itu keadaan kita nafsi-nafsi. Ingat selalu sabda Nabi. Tolong ikuti. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat bercocok tanam untuk akhirat. Perbanyakkanlah amal saleh dari sekarang supaya kita boleh bahagia di akhirat nanti. Yang terakhir, yang keempat, Nabi SAW bersabda, ini yang Ustaz tadi ada sebut, pergunakanlah yang 5 sebelum datang yang 5. Hidup sebelum mati, sehat sebelum sakit, masa lapang sebelum sibuk, kaya sebelum miskin, dan masa muda sebelum tua. Mudah-mudahan penjelasan
pada hari ini dapat menggugah setiap kita untuk mempergunakan masa sebaik-baiknya. Ustaz teringat kata-kata Said Qutb, Hasan Al-Banna. Beliau Ikhwanul Muslimin kan yang sekarang berkuasa di Mesir. Betul tak? Hasan Al-Banna kata, tolong ikuti, al-wajibat aksar minal awqat. Kewajiban kita sebenarnya lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Boleh faham maksud saya? Belum? Hadirin dan hadirat, Islam betul tak sangat jaga masa? Islam jaga masa melebihi sebenarnya daripada orang kafir jaga masa. Orang kafir hanya kata dalam bidalan mereka, don't wait tomorrow, what you can do today. Islam kata apa? Lagi hebat. Iza asbahta fala tantaziril masa. Kata Nabi, bila awak sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Wa iza amsayta fala tantaziris sabah. Bila awak sedang berpetang-petang seperti sekarang ini, jangan kita tangguh-tangguh kerja itu sampai ke pagi esok. Betul tak Islam lebih hebat daripada orang putih? Betul tak? Kita selalu kata orang putih jaga masa, jaga masa. Tak, Islam lagi. Itu sebabnya ada tak surat Wal Asri? Itu sebabnya dari itu semua, kata Hasan Al-Banna, bila kita renung-renung, sebenarnya kewajiban kita lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Betul tak? Dari pagi tadi tak banyak lagi perkara yang dibuat, dah petang dah. Betul tak? Dan kita tak tahu bila kita akan mati. Mudah-mudahan semua kita akan mendapat husnul khatimah. Sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.